Pero un narsista, por ehèmpel, e mes ta batayando algu tambe. Ke men e un persona ku ta narsist, e tambe ta batayando un problema ku su salú mental. Un narsist ta un problema ku salú mental. Ke men, yes, e ta un enfermedat mental. Dus un hende ku ta narsista tin un enfermedat mental. Ke men e ta, meskos ku tin ansiedat, tin depreshon, narcissist tambe ta un di e problemanan di salú mental. Pasobra un hende ku no tin, ku no ta sufri, ku no ta un narcissist, e no ta preshoná bo òf e no ta bai hasi e tipo di kosnan aki. Dus na momento ku un persona ta hasi kosnan di narcissist, e ora einan e mes tin un problema. Ke men nos no por bisa ku e narcissist, no ta kita narcissist for salú mental. No, e ta un problema di salú mental ku e persona ei ta asina. Narcissist, e persona por ta hopi impulsivo, e ke hopi atenshon p'e, su ego por ta hopi haltu, dus loke ami bisa ta asina e ta bai pasa. Nos ta mira ku e ta kom voor hopi bia den hende hòmber, pero esei no ta kita ku e ta kom voor tambe den hende muhé, e por ta den kualkier gender. Pero si e ta algu ku ta pasa hopi komun den hende hòmbernan tambe. Nos nota esei, den sifranan tambe, den research nan afó bo ta mira esei tambe. Pero esei ta manera síntomanan ku bo ta echt sinti, manera e ta sinti ku e kier tin e poder di manda òf komandá. Dus esei ta algu ku nos ta mira hopi den e indikashonnan di narcissist. Bibando ku un persona ku ta narcissist, abo tambe komo persona por desaroyá un problema ku bo salú mental. Pakiko, pasobra bia bo ta bai sinti bo menos, bo ta bai sinti miedu tambe di papia ku e persona aki. Anto hopi bia dor di menasa òf dor di sierto kos ku e persona aki hasi, bo tin miedu di bisa un otro pa e no bira un problema. Dus nos tin esei ta algu ku ta pasa hopi, ku personanan ta, nos por mira esaki den problemanan di violensia relashonal. Bo por mira ku esei ta algu ku por kom voor hopi bia. E hende pa, di ora nos ta bisa, pero ta komportá e persona ta keda wanta e bati òf tur e gòlpinan, tur e abuso tantu tempu, pero nos no ta para ketu na pensa e menasanan ku e tabatin. E forsa ku el a pèrdè pa lucha. Dus hopi biaha un persona narsisista e tin hopi poder ariba e hende, e tin asina hopi poder riba dje, ku e ta pone ku e otro hende ya no tin forsa i e tin hopi miedu pa buska ayudo. Dus e tambe, e ora nan ta drenta, e ta bira un narsisista, pero e tambe ta bira un persona ku, por ehèmpel, desaroyá un depreshon. Pasobra ku e ta biba spantá, ku miedu, miedu kiko hende ta pensa, miedu kiko bisiñanan ta bai mira, atrobe tin polis na mi kas. Dus tin hopi, hopi kosnan ku un problema di un persona narsisista por afektá un otro hende. I no solamente por ta e kasá, pero tambe por ta e yunan ku ta biba den kas, ku ta mira i biba e trauma kada bia.